Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj nej los saib ib tug ntxhais hluas nkauj uas twb muaj 18 xyoo yom, tiam sis nws siab li no xwb. Kuv coj nej los nrog kuv saib na. Tus me ntxhais hluas nkauj los yog tias tus poj niam no nyob rau lub teb chaws twg thiab no los nej mus nrog kuv saib yom. Nws yuav piav rau hauv thiab tiam sis mas kuv yuav tsis tso lub suab ua rau nej pom, tsuas yog nej pom daim duab thiab qhov clip video xwb, kuv yuav tsis tso nws lub suab thiab nws hais lus, tiam sis yeej sau ntawv rau ntawd rau nej saib. Kuv yog nws twb muaj 18 xyoo lawm tiam sis nws tsuas siab li no xwb. Yog ntawd nws yog ib tug ntxhais hluas nkauj los yog ib tug poj niam uas me tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no yom. Nej pom qhov clip video no yog tiag tiag na, nws tsis yog dag los sis tsis yog cuav. Nws yeej me li no thiab luaj li no xwb tiam sis nws twb muaj 18 xyoo lawm yom. Nws muaj tam sim no yog nws muaj 18 xyoo. Nej cov txawj ntawv ces nej nyeem nej paub nej pom. Muaj 18 xyoo. Koj ntsia nws niam nws txiv thauj nws mus taj laj ces zoo nkaus tus me nyuam yaus uas nws muaj li ib ob xyoos xwb na, tiam sis mas nws yeej yog ib tug tib neeg laus lawm. Tsis laus plaub hau dawb los mas tiam sis yeej laus tham ma das lawm. Uas 18 xyoo ces yeej yog tiav hluas nkauj tiam sis nws zoo li tus muaj ob xyoos los sis ib ob xyoos li no xwb los yog tias peb plaub hlis xwb nej twb pom. Nws yog tus uas me tshaj plaws na, tus hluas nkauj uas me tshaj plaws los yog tus tib neeg uas me tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no yom. Cov neeg no tej zaum nyob rau India teb. Nws yog peb ua neej nyob ces peb xaiv tsis tau txoj kev los yug nyob rau hauv ntiaj teb no yom. Yog li ntawd nej pom tseeb tseeb li no, nws yeej yog tseeb no, nws tsis yog cuav yom. Nws tej khaub ncaws ces yog tsuas yog muab cov me nyuam yaus uas me tshaj plaws li, los yog tias cov me nyuam ntxhais me me tshaj plaws li coj los rau nws hnav xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag nws tsis yog muaj hnub nyoog tsawg lawm. Nws yeej muaj 18 xyoo lawm ces txhais tau tias txawm nws yuav nto 30 xyoo los yog 100 xyoo los nws yeej tsuas luaj li lawm xwb, tsis tsuas muaj qhov rog. Tab sis tam sim no nws muaj 18 xyoo na. Cov neeg no yog neeg India, peb pom tau yeej yog tsuas yog neeg India. Hluas nkauj India na, hluas nkauj India los yog tias tus me nyuam hluas nkauj India, tab tom nyob rau nws hnub yug thiab yom, lawv twb ua birthday rau nws tib si thiab. Nws niam nws txiv yog ob tug thauj nws puag ta ntawd yeej yog hom neeg loj loj siab siab tiam sis kuv tsis paub tias yog vim li cas ho yuav yug tau nws me aiv tag npaum li no yom. Twb muaj 18 xyoo lawm tiam sis nws zoo nkaus li nws yeej muaj li ib ob xyoos xwb los sis yog tias plaub tsib xyoos xwb nej twb ntsia pom ntawm no. Nej pom no nws yeej yog tiag tiag li no na. Tsoom phooj ywg, kuv coj nej los saib li no xwb. Yog li ntawd mam li ntsib dua. Nej rau lwm qhov video yom.